Lelo Mnyasa Voice Box tabwelanso ndi bambo Boni Kalindo amene wandithu ndi president wa gulu la Malawi First, the People First. Ndipo lero modi yawo Boni Kalindo angofuna kugawana ndi Malawi maganizo awiri atatu pa chipani cha Malawi Congress Party komanso convention ya Malawi Congress Party imene ikhale kuchitika mu August 2024. Titi ndikhale limodzi kuti timve kuti Boni Kalindo alibweretsera zotani lero pa 30 April 2024 pano pa Mnyasa Voice Box. Pamene tikuyandikira kupita kuzisankho, kupita kumakonvenshoni, zipani zosiyana-siyana pamene zikukonzekera kupita kumakonvenshoni kuti akasankhe anthu maudindo osiyana-siyana. Ine ngati president wa mphawi muno Malawi amene ndimalankhulapo nkhani zosiyana-siyana, mosayang'anira chipani, mosayang'anira mtundu wa munthu, mosayang'anira kumene akuchokera munthuyo, osayang'anira chalichi chake, osayang'anira kuti amene ndi mulomwe mtumbuka kapena ndani chalichi kapena chani. Mundilolenso kuti lero ndikalankhule zinthu zimene nzowakhuza Malawi amene lero akuchita regret muziko lawo lomwe chifukwa cha mavuto adaladala amene wawabweretsa chakwera mutonse alliance. Pali anthu ena amene amazitenga ngati iwo ndi eni yake azipani, ndipo anzawo amazunzika kwambiri chifukwa cha iwowo, koma ndikagulu kanthu kochepa. Tikanena kuti ngati kuli dera limene kapena gulu limene silisatira malamulo a democracy, ndiye zagona muzipani zambiri. Uthenga wanga walero ukupita ku chipani cha MCP, chimene chili chipani choyamba muno Malawi nthawi imeneyo kulibe matipate. Ichi ndi chipani chimene chidazunza anthu muno Malawi, anthu adaphedwa, adajesedwa ng'ona, ndipo tikunena pano ambiri anapita maiko akunja kuthawa. Zimene ana obadwa kumene samaziziwa, ndipo nthawi imene tinkapanga kampeni nthawi imene ija titakhuta mbwanda kunena kuti tiyeni tichose DPP tilowesepo izi manyakawa, ana ambiri anali osusuka kwambiri ndipo ankavomereza. Ndipo nthawi imene ija anawa kati akamamva kunena kuti MCP ndi chipani cha nkhanza, anawo samavomereza konse chifukwa anali asanaone. Koma pano sopano ndikhulupirira ana kapena achinyamata ambiri akhulupirira kunena kuti MCP ni chipani cha nkhanza. Ndipo ndikufuna ndinene pano kunena kuti inde mwina mu Afodi muli mavuto, mu UDF muli mavuto, mu MCP kapena tinene kuti mu UDF muli mavuto, mu Afodi muli mavuto, mu DPP muli mavuto, koma mu MCP ndi mmene muli mavuto opsa kwambiri. Motero kuti ngati anthu sasamala kumeneko, mumva kuti anthu kumeneko convention isanakwane, anthu aphanako. Chifukwa tundiyetu ndi kuli zinthu zodabwisa, kuli zinthu zoopsa, pamene anthu akukonzekera chisankho chimene chichaku convention yawo. Tikunena pano ayikakaye malamulo onena kuti amene sanakwanise zaka ziwiri ali muchipanimo, amene sangakatenge nawo maudindo. Ndi nthawi imene ine ndimayilirira kuganizira anthu ngati Anjovu Yalema, Alex Major, Amenyani, Achizanja, komanso kuphatikizapo mzimayi wathu uyu wakudeza Juliana Lunguzi, ndi anthu ena ngati Amwale. Kodi anthu amene wawa ndi Malemu Tembo, anthu amene anagwira chipani cha MCP nthawi imeneyo, akanakhala kuti anali ndi mitima ngati ya afiti alerowa, kodi MCP anthu enawa akanalowa? Ti anthunso timene tikuvuta mu MCP tomwina ndi titatu, amenenso anabwera ali ndi malaya ong'ambika, sapato zopondera, matrauza akuchokera ku field, ali anthu onda kwambiri.
koma lero li ndalama zachulukira ndipo akukhala ngati iwo ndi milungu mu MCP imo ndi amene akupanga malamulo kuti anzawo asabwere. Kodi inu amene mukuzitcha kuti ndinu andalama inu kupanda anzanu ajawo nthawi imene ija aleke nimenyani a Juliana Lunguzi ujeni awa anjovu yalema ndi akuluakulu ena kukulolani inuyo kuti mubwere mmenemu zikanayenda. Lero mukupanga malamulo muziko lokuti ndila democracy kuwalesa anzanu ngakhale kuti enawo inde ndi osusuka asiku transport today here tomorrow there, komabe na muziko la democracy anthu amayenera kuti azilolerana. Koma inuyo mukuwalesa anzanu ndipo ndiye kuli kampeni yoopsa kumadabwa kuti kodi anthu amenewa ndalama akuzitenga kuti. Kufika munthu ati chifukwa akufuna mpando wa secretary general ndikusiya poto 300,000, kusiya poto 70 million, kusiya popotu kuwaitanisa anthu aliyense kumpasa aliyense 600,000. Ena ndi akuchita promise magalimoto ngati kuli chipani chimene chiti chiphane anthu ndiye ndi cha MCP. Komanso ukaona nkatimo ngakhale president yacheyo alibe mphamvu, amaoneka kuti anangotengedwa kuti iwe tabwera mene anthu amakalibulisidwa asima, akuoneka kuti zinyasi ngati izizi akungoziyang'ana. Koma Malawi ndikufuna ndikuuzeni, mwina ena nommazinamiza kuti muzipani mwanu muli mavuto, koma chipani cha MCP ndiye muli mavuto woopsa. Ndipo chipani chimene chichi kungoti chakalephera masankho ndiye kuti 2025 chathera pompo. Ndikukuuzani chifukwa pakali panopa kuli anthu ku MCP amene analiomvesa chisoni, koma pano alemera koopsa, kulemera amene anthu alemerera ku parliament. Chifukwa ngati kuli institution iso ina imene ikuba ndalama muno Malawi ndiye ndi ku parliament. Anthu ogwira ku parliament makamaka andale ndiye akuba ndalama koopsa ku parliament. Motero kuti ma MP ena samaziwa kuti akuberedwa, koma ku parliament tikanakhala kuti tili ndi ACB ya uja director uja wakalekale uja Zimayi uja amene anafika ndi mphamvu uja. Iyi nthawi zino ku parliament mwina parliament iso itatha chifukwa ndiye anthu akuba ndalama koopsa. Kodi tikamanena kuti ziko ili ndi la mamafia muzimvesesa, ziko ili ndi la mamafia. Ndipo inu amene mukukonzekera kukapanga masankho kapena kukasankha anthu osiyanasiyana mu chaka cha 2025, muzifunse nokha kuti kodi mukukavotera ndani. Kodi boma ili mukakalivoteraso mukalivotera kuti lizikapitiriza kuba, lizikapitiriza kuzuza anthu, lizikapitiriza zake zonyasa zimene nikupangazi. Awa ndi ena mwa mafunso amene Amalawi mukuyenera kuti muzizifunsa nokha. Chifukwa ngakhale kuti amanena kuti ine ndine wa Central Region, ine ndifuna ndivotere anthu akwathu, ine ndi wa Northern Region ndivotere munthu wakwathu, ine ndi wa Southern Region, Eastern Region ndivotere munthu wakwathu, muzikayang'ananso kuti kodi munthu amene mukumvoterayo apulumusa Malawi. Chifukwa panopa ndiye mboma mundiye mulikuba. Kuteroko lachinayi likubwera ali kuli cabinet meeting imene ati akakambiraneko nkhani zogula magalimoto. Akugula magalimoto ama ministers ni ma deputy wao okwana 6 galimoto imodzi ndi 98 million. Akagula magalimoto ma TX 98 million. Deputy galimoto yaje TX, minister TX, komanso akufuna akakambirane za mafuta. Kuteko magalimoto amene watu ndi ya kampeni mafuta so aonjezere. Chikalire nicho akumanena kuti ati ku Malawi kuno kulibeko ndalama. Tikunena pano makoti mwathu maloya onse aboma amene amakapita ku makoti osiyanasiyana kumayimirira milandu ya boma yolimbana ndi anthu, including ACB. Anthu onse amene ali kumene koko amayenera kuti azipanga renew license yawo kuja ku Malawi Law Society. Tikunena pano maloya okwanira 100 chakuti
pakana pano pa boma silinalipire kafii kawo kochepa tuchabe, kochepa mwina khandi 300 khandi 400 boma likunena kuti ati lilibe ndalama, koma boma lomwero likufuna litenge 98 million kukagula ma TX, 98 million TX imozi, kutero ndiye kuti kuwonongedwa 6 billion imene tiwonongedwe. Komanso posachedwa pompano parliament ya anthu okubawa awa ama MP yake ena amangogudwa kuti azikangovomereza mabilu. Tithokoze pano pa opposition yamba kubweramonso pano kumasusa zinthu akukavomereza bill yokuti kukhale ati village, government village, kumene kukhale nyumba za ma ministers, kukhale nyumba za ma MPs, akamange kumene koko kukhale chipatala, kukhale bwalo la ndege, asazingopanga maukwati yawo kumene koko. Kutoko akukavomereza bill imene pajatu zisankho zikubwerazi nambala ya ma MP ikushuta paja ma constituency anawonjezeredwa paja program yawo yobera, ndiye kuteroko akukavomereza bill yonena kuti kukhale government village, nyumba za ma MP almost 300 komanso nyumba za ma ministers. Ziko la Malawi limene lolo ndikutha kuona ndikutha kuona mkazi wa activist wina wotchuka muno Malawi akupasidwa ndithu business ya marepu, ndi amene akuyendesa business ya marepu. Kampani yache tizakupasirani popeza mu maloto muno sindikuona bwinobwino chifukwa che muli mdima ndi mwezi. Komanso ndikutha kuona activist wina otchukanso akupasidwa usiyo wakuja kumachedwa kuti ku NFRA. Tikamanena kuti inali move yopangana kuti tiyeni tizikhala ngati tikumenyera ufulu, ndi zimene zitu ndizijaso takuuzani zulo kunena kuti wina akukalandiridwa uku lachitatu, ambiri sana khulupirire kuti ine ndine DC mwana woopsa kwambiri. Kodi abire mayaya mulipo? Nanga inu asembereka mulipo? Ma activist aku Malawi amagwira ntchito ndi cholinga kuti asapasidwe kanga chepe. Timakukondani.